Abaraya mona bakichugura korwase wadi yabokione hime ye bunge yabo muchoge bravo nigo besokirana kugikirega korwa ase chisegi nechiburaburu chabutogeta matanga na gutiga abantu nechingoma chimbe korangana na barabu kongusana na kwage siasa gosogotegwa na igoro yensemo keroyo magosira na kwandake kwairete hogo taigwana kobao basabira abaraye umugabana Simbarat be county ya Kisii nabego mujumbe hogo machoge barabu musiko badia barongo wachichamo na kuigwana asobuya wabananchi muri kitugiri patikopi noroboturwa sinjira yoboikirana wetira nechiburaburu cyane ko bakikwene kigwa asensemo yenderete ase siasa yana to bayikoleta obututukanu gati y'umugabana bwe county ya Kisii no mujumbe wensemo ya machoge gwa burabu nigo abantu kurwa asensemo ye ward ya Bukimonge wagaka kombara ibeso kiri asoko ikeria ekorukanya ko bagoira ibaga asiri tukerio rero abarayi baite tu abachorete Simba tukachora Barongo igo tu abachorete muigwana ine mugotokorere gasibuya lakini muikire gati mwachakire korwana ngimoko bona matatebi akakora mugocha samatanga twakagana matanga mugocha korera lakini twanyara mwachakire jisegi unabona iga egento kyabate tare 26 itukuria Friday kyarenge kebesana muna into abakimonge gyaturusi cyanga tugatigara gitirianda mugocha koreta esegi samatanga libaga mukorera na onde bwensi tabia ito y'abantu bakuru kwa bagusi ekero turasobogambi gosomugambi igo botambe kuri emyaka yakare otwa bwata masikani asonde bwensi olimo kupingana gusochorire abomone iga masikani yayo onde bwensi obwate ebikiana byaye ebyebikebika kidrama kinga aho nigo besokerie na gugikeria egakurukanya ko bageko barro ekyo andake batebiri muna neki tofauti cyage siasa na getagiro nyako bagi gutuguterware asokorento kuigwana nabo yuko okura abantu buya kugane kwa bonkuryanga kanga baraya bonsi wabere ani mujumbe omachoge burabu obadia barongo nabo yugo mugabana bwe county ya Kisii abo baringa abasani bono batari kurigererania abanyako bago chamase obuya bw'abantu be county ya Kisii nabo yugo ensemo yobungia omachoge burabu maene pia mangana ya twanya igule omugambi oito Sumbwiru na Simbarat arati twagwakerete chikura chinyinge muna abakungu into abakungu into tokoibora abantu bose pibare Kenya ngima lakini ebintu gwato koleira sogo chago sumbwa omwana no person obadia Barongo ndoli wanchera na mangana yo batokolera twakani twachago konde mwegenteke asabantu bonse piba kumachoge burabu tigema nyukuru rero asomweshimiwe ito His Excellency Simbarati abagaka balega bonse pinabangina ebakirena asike omwano ito MP Nolfalson Barongo oyaba machoge bachorete ure bunge bamugari y'umugabana bwe county ya Kisii utwara amasikani gutiaso mu bunge bw'ensemo ya machoge burabu obadia Barongo eri nariyo amasikani arawe asabarayi bari bakujana kubagwa kiruchikura obuya bobe nabo y'amagenderabe gutiase abakicikura abantu investigation officers tikabaye kibatebe karubaye teteliyo kindo mbanto kibabwate kinungu kya mete ya makombe mbantoki ikoto gotebyo mweshimiwa oitokorwa na Simbarati asikaba machoge burabu nigo batebire buna gwetera asobora yoboyiga masikana national kwa baga kwenekigwa na sengencho ya siasa nabo igo kiro mundo naba natakirwa nyako bago twara umulenga kunyara kwa baga kugerera gisiasa neki getakirwa nyara kwa baga koreta obututukanu. I'm here now condemning strongly the act that took place recently, particularly at the Machoge Burabu constituency. Kenya ngima ebe gusi ebe anywhere muntu onde bwensi okuna omuntu ore member ya Jubilee kumurwania sengenjo ya siasa either because ya kiama ya Jubilee or any other party was interested in the is totally wrong and I stand in Jemuno Mondo konye condemn. Asaba machoge ba Burabu yanyale kanire kero mwesimiwa Simbarati achita matanga akoro kwalise kanyoro kianendere tia senkoli gichikura buno mugambi ekanyale kana agacho agasoki abantu bachupirisiko abubare bakori present our coming President Fred Okengo Matiang'i gani dia basaya bari banyako bakubeko bwa byara banyako bakuirwa ase koti nakwimukirwe getambukero ensemo nagotera buna uiko butuki ogwikira rwonyako abagokorwa erikiro umuntu nyarete ko ako eusisha ase gokoro butukanu ase matangayo ayimukirwe getambukero esauri okorento botoereru ekera mangana aba ariendereti tugaseri buna jisese kurwa matanga
lakini aba machoge tukaremereria ndu tugatiga tukaenia mwarimu witu na masikani aye egia kabere tiga abantu batige kunya kung'akira jisimi inje nabatize tu na maje afraid okengo matiani egurubaro na suguma bakajimbara barujikaite kokoboko amnoronga a UDA member nararenge kurwa sensemo ya Bumachoge burabu ward ya Bukimonge ni county ya Kisii kuri gwaterega temba Maria Tanenje Gilbert Kobi.